Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan Amaricon manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga pulo atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapoy ti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat na asawan ket kaslaguyuden na tapno maaddaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Agring ka. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga mabisin. Ika mang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Amo man nabambanugak. Masadutak nga, Rod. Ay, ako baka turturog ang unay. Sige na. Alan gawam. Tapno sumardingan yung agsangsangit. Ano Sige, manlagod. Labit lang, Rod. Kumusta nga'y magtadas asikaswan na nga ubeng Maricon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga Rod nanang. Pumuyat mo't. Sangit nang runay tirabi Ay kat talaga akasta. No talaga akayat yu ti maadaan iti anak. Aganos kayo nga Rod ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakal nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yo amang ampun pay laeng. Kabayatan nga awan pay anak yo. Pakakitaan no talaga akabailan yo metlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay ka, sabalin tula siguro No tay anak ko na pudpud no ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay kawan, kabrumbang laeng nga ayatan ken ipatagyo met ni Liam kas pudpud no nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayon ton, iti pudpud no nga anak. Abay ta, nakaturog ni baby. Bakit? Nala, ipaida mo ni ti crib na lakay. Iti kasta, makaina na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Tapno saan man na malukab. Ang mga nagsamit tumanan. Oops. Narnakanan, bakit? Mayatem titurog na. Nasayat mo't nga Rod. Makaturog mo't tan. Madamdama tapay maturog, bakit? Tamang aramid tapay mat iti ading na. Anya? Abay, saan ka nabannog iti nagmalim ang nagtrabaho ijay shop? Ay, nabannog ka? Mudlog kaya. Amom ka de, amay kat amin nabannog ko. Lumakit kita kayo iti anak ta. Kasta? Uwin, iso nga umay ka man, tapasarunwan taman ni baby. Saan? Ay, naapo. Saan natin talak? Ay, magkikiyak ni ay naapo.
Ne. Apayan pa kat? Agan ano ka? Ya po, diyak kaya ti angot talut-lutuan. Ah, Agdulo ka. anya. Ni itamang pay nga. Di mo kahit kaangot na. Uy, di ka man. Ano paboritom dahi ti apamigatan? Tuyo, itlog, kan kinirog. Diyak nga rod kaya ti angot na. Dagulit kamot. Ah, ay sus. Amangan no aginaw kan pa kahit. Kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik na klakay. Kasla ada kayat ko akanan ng jak mo't amunuan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Pudno ka di day tangay bagbagam Gerald anakaw. Masikuga hindi marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawak. Kagap-gapumi iti doktor itay. Ay na. Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ko no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawak. Singin ti inawon ni Maricon kunam. Una nang. Ay na, talaga anayat ti Diyos anakaw. Agasang banday ta. Dwada gaws ti agbalin to nga apo ko ka. Uwan nga rod. Kamo dyanan na. Maadan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayong agasawa anakaw. Una nang. Pudno day ta. Kasta unay ti ragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumot ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso di mo kumamot pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit saan ko maakasta? Malaksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo idi ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwam ti kasta nga ugalim Gerald ha. Saan ka nga agbalin a favoritism? On-una dagiti anak ta. Ngamin, isu dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakas ta asigod ha? Kan may sa, napagsaritaan tanda ito abanag. Sana ya. Basta, no di kag balbaliw. Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam! Day, ada kayo magayam diti balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ang dakamilaang iti kambal tinagawid. Ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Nina, di yun sa pulon ti awan tatang. Apay, nagapa kayaw nga gasawa. Kasanomat ngamin? Kat ada paborito di manugang nyo. Iso nga impanaw kung adagiti anak mi iti balay. Kasano kumamit anak ko na mga paborito ni Gerald? Wala! Tanimot Liam ti adang awirin na, imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumor ama pa nagtrabaho, ni Liam ti ununain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Ay, saan mo siguro anak ka?
Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa. Imposible mo tapas kaya naki din ti ampon ngem dagiti anak yaw. Di tamo nga ruti madmadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan, nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Angam, iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing ijabalay. Makamumutin iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mati anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagiti anak ta ijabalay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangig mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Maricon. No di mo kayat nga isubli da dyan nga ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli ijabalay? Saan lang nga dayta? Saan mo pa yun na mabali na sarong karan dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siyak nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabahom. Wenno, itan kuma. Ne, apa yaya bakit? Apo nga to ti gurigor dagiti kambal, tsaka mo ti aramide. Sige, mabidlain. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod, tani. Sangit da, sangit. Jak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa'y lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal, iso anagten nag-anumonya ti sakit da. Daytoy ket lang infection kapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti, kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga misis, angam di kay madanagan. Taramidan mi mat amin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo kuma. Di yu baybayan dagiti anak mi. Ispalan yu kuma ida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi mat amin akabalan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkitawan yo iti tulong. No diti Diyos anamarsuan. Ngamin, isu ti adda makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ka. Anya kanot sakit daaya. Pneumonia ka no, tatang. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadan da. Siyakla ko man tinaadaan iti kas diya sakit, tatang. Siyakla ko man. Ay, akalma ka lang, anak ka. Ada si ti Diyos. Watcha ka di na baybay ang dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Taispalan na iti pagad, Ethan, ken Nathan. Diyak lakit di ka baulan, no adada ka sa mapasama kadakuha, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Room, dagiti anak ko, dagiti Ijay ICU, dagiti tatang. Anya? Oh my kayo, tatang. Mapantayo, Ijay. Malala. Intangarudan. Mala, hustong day ta pa nagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, nga minsan na nga inala dagiti dua. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inalanan da ito iti pagarian na. Mamatiak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw ti daga. Mawatan ka, anak ko.
Maawatang tirik na ama. Ang nas kinapatib kerem ti panunot mo. Laglagi pam. Adapay may sanga anak yo. Amangan no mabaybay am ngineta. No kanayon akasta ka. Nanang, umayuman bit kita ni Nathan. Itay pa asangit-asangit. Na, ay, amangan numabisin may tanak ko. Intimpla iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Dilatamot sumarding agsangit. Na, apaw, sa dino ti ayan na aya. Dito'y crib. Nayapaw, na, kita man. Oh my kapok. Hey! Agurigur ni Nathan, anak kao. Ay, Anya? ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasayaat, mga laka iti danong. Kabilam iti alcohol wine. Kan mga laka laengan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayaw ni Diya Hospital. Ala, mabit lang. Ayaw. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan. Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Kahit abtabo lang, di may isa ka nagiti anak ta. Ita, naday man di may isa. Awanen, nagiti duwang nga anak ta. Bakit? Paingay nga suda pa. Impayan na tabay lang nga ron iti anak. Nasublian na matlaang adagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapaya dagitibay anak ta. Apay! Nagsagit ti gasto yan na pasama ka. Nabayag ngay nururay ta amadaan tay ti anak. Ngam napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald! Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang rumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang nagiti duwang anak ta. Kasta ka di! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangay batida. Iso a pangaasim. Di mo si dirin ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang mo. Panag ko na. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo asawan. Nabayag ngay ng amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ama naging bubukod. San mo't siguro ang napasamak ti kastoy. Diyak maawatan ti bagbagam. Ilaw-lawag mo man? Noin patag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo kenkwana. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiak man. Ngamdala dawan ti amin.
Pinaraburan na ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Gapo iti kinaman naging bubukod ko. Napukaw tamad lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty yung dagitan nakta. Iso adi mo pabasulan ti Magim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko launay. Naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisubli ka data. Kinapod mo na. Jak insubli ka dagiti dadakal na. Intalag ko ka ni Pari Roger. Isungad da iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di da ita. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako, nay. Kat pakawanin ta ko, ma. Kadagiti nagkurkurangak ka. Kan kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Kan maaywanak ni Liam. Awan tinumbang ikid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kasta tibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ada ditan. Talpasan ti amin. No daman nga paiso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta ka ni Liam. Ket no maparaburan tantumanan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa'y tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, ado tinaamiris ko gapu iti dayjay anapasamak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Numabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan anasayaat aramidak. Angam anyan ta saan metten a mabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay a malagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad adalan iti elementarya ni Liam. Maragsakan kaming agasawa, ngamin natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan, nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apamadayaw tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam, Maricon. Noam amirisek to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana a maaddaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan a bareng-bareng, masapol a nakasagana ka iti amin abanag. Masapol nga amom kan masapol nga adalem, no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan, napasamaken kat saanen a maisublipay. Tirumbeng aramidan nyo ita kat aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam Maricon kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.